Narakwandikiye akaririmbo, nzoza ndakuririmbira kandi ndagapfa no muri studio ndakuririmbira. Ndakaririmba. Okay, chorus cyangwa uruko. Yo. Amaso nk'akanyana, imbavu nk'imbazano, umugongo nka mama wanje. Yo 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 yo, ukumva gute? Izi ndagukundira icyo, mukobwa, ndagukundira icyo. Mu minsi iza nzo abantu nzoja muri studio. Bwawe urabizi. Yo, ndi umusanikazi abi, umusanikazi mama yangu, ndi umusani ishuri, ariko rero vraiment ndagukunda kandi baba ndazi, tuzobaho neza kuko ubu hari ibintu ndiko nirukamwo ndondera amafaranga. Numva mu minsi iri imbere nzoba mfise amafaranga menshi nyene, tuzobaho neza. Courage nyine, urondera amafaranga, urazi ko ari yazana byo. Niyeza byose. Nk'ubu ndakweretse amafaranga argent de poche je nzengana muri ino minsi, ni hatari, ni hatari. Ye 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 ye, mama yangu, urazibona izi noti? Urazibona ntizamate, urazibona shasha gusa. Aya ni ay'amayinite n'ayiki. Urumva kubaho neza, tuzobaho neza. Nanjye ndaryohewe. Aho ni fresh. Je rero icyo nakubwira, wewe uzuguma unkunda, ntuzompebe ngo ubonye burya buhungu bwidukore ngo bufise amafaranga. No jewe amafaranga ariho. Burya ibyo ni ikintu nshaka, nibwo bwishoboye gusa nkawe ndabona nyine n'ibintu nshaka nyine ushobora. Je nzogukorera umuti, ntugire ikibazo. Gusa kandi je nuko nari mfite ikibazo nashaka kubwira, uretse ko rero nakwandikiye message nyine, ngira ntiwayibonye. Oya, ikibazo nyene je mbwira, nta kibazo, buri kintu cyose sinakubwiye ko nzokumviriza, ndiho. Urabona nk'ubu telefone ko yamenetse. None warayikoresheje? Oya, sinayikoresheje, banyatse amahera menshi. Amahera menshi angahe? 80 000. 80. Ikindi? Ikindi, urabona sindari amahera y'inzu ko kitahetse. Hagi kari kageze ko. Inzu muri hangahe? Inzu turi ha 120. 120 gushira kuri 80 desa. Hama nyine n'utundi tuntu nyine duto duto, chéri, nko kuri ko ndakubwira, urazi Nk'utuhe? byinshi, amasyllabus n'utundi nyine tuntu. Udukotegisi? Natwo. N'udukotegisi. Nuko nyine kazima watwumvira. Okay, urumva nk'akaruro nka 250 yokwira. None ababyeyi warababwiye ko woyaguha canke ahubwo? Imyaka vraiment. Turaba tuba telefone. Kw'imyaka mfise noba nkisaba ikintu abavyeyi? Oya, vraiment. None chéri, vyoca bigenda gute? Yo, ari imyaka umuntu ageramo hamwe uvuga oya, sinoba nkisaba ibintu byose abavyeyi n'ishuri no kurira amahera kunanira. None nk'ubu chéri, ndakubaza. 250. Nk'ubu ndakubaza, sibyo? Nanjye n'iyi myaka tugeze ngo turi mu runganwe rumwe, urumva kizira kwaka amafaranga abavyeyi, duca tuyaka abandi. Oya, vraiment, kw'imyaka nayo sinoba nshaka amahera abavyeyi. Mbiriza, hariho ibintu amapenzi, ugasanga ni mapenzi kizunguzungu, urumva? Gusa nta na kimwe chéri, ndahari, sivyo? Byose. Oya, rero ndumva ushaka kumbana. Byose nzoguha, shirako tanu. None ntunzi none je ko nagira hano? Ntugire ikibazo nyene, nituva ngaha tukagenda ndaza kuka, nta problème. Uza kumva. Ndaza kugwa, ntugire ikibazo. Je ni kabosi, kabosi tushirako na kiyazi, shirako. Ndabona bizogenda neza. We nywa ako gafanta ukamare, nigahera we tukagenda ndayaguha, nta kibazo. Kuboneka tujye tugenda nyine umwanya kuri. Ego, urukundo rw'amahera ntirumara na kabiri, urukundo rw'amahera ntirumara na kabiri. Izi nkundo z'amafaranga. Umaze iminsi ucengacenga iki n'iki, amahera y'inzu. Amahera y'inzu? Amahera y'inzu. Ukwezi kwagize. Urumva ntavyutse, ntavyutse. Mbega haraze ko iminsi uno munsi turi zingahe? No munsi 17. No amahera sinzi. Amahera mbatararenze. Itariki 34. Umva mama, amahera ashaka. Amahera yo gupfira. Rindira kwanza. Uzakinisha inzu mwana. Ngiye ku kadiri. Ndayitanga, ndayitanga. Urazi ko dufitaniye contrat. None ndayitanga. Rindira ngere amafaranga nzoyaguha. Uyarondera nta tariki yarenze. Ngiye mu kadiri, nta mafaranga afise ubu nyene, mbwa nzoyaguha. Itariki yarenze, je ntari bugiye. Genda wihangane, burajya genda urasaba abandi bapangayi baguhe. Wa muhungu, inzu je ndayitanga. Itariki 32. Zirashika. 32. Inzu ni iwawe. Eh? Ni iwawe. Ndacari turavugana ntacyo. Niwasanga nashize Iyo kindi mukasi. gufuri, wasanga nashize kindi gufuri. Tekereza. Ntumbwire. Kumenya watawe. Chéri, hinge gatoyi. N'umujama nterefonyeze, hari akazi twari twapanze tuza gukora hinge. Ntabwo kugenda. Aba bashiri b'iki gihe amafaranga. No. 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 Chéri, ntuheze tugende. Je nyene ndumva atana appétit mfise, reka tugende, ibindi turabiganira hanyuma. Gusa none uciye none fata agasheri. Kuri nawe ni bibi. Amahera yanjye, amahera yanjye, amahera yanjye. No, Amahera no, yanjye. no. We hari amahera. No. Azi gutera ingoma mbana, wazanye umukobwa azi gukina ingoma, we azi gukina karate, azi gukina karate, karate. Wanyemereye amahera, none uriko urivugisha ibintu ngo barayatwaye, utanagwanye no kurwana. Ngaya ndayagaruye, ndayagaruye. Uribaza nakananyi ngo nabyungukiramo, abakobwa babuze kumfasha kurwana. Abakobwa b'ubu n'ibisuma. Video abaryohe, namwe mubitwereke mu kugira commentaire ngaha hasi, mugira agapartage muha abandi, ariko na cyane cyane mwibuke kugira subscribe ngaha. Murabona mufite kuri aka gafoto, murabona haca haza subscribe, hafyonze anire, bisigura kuza warabikoze uca wirekera. Ariko kandi na cyane cyane mwibuke kuraba izi video izi. Ciao ciao.